Nah, jamaah sekalian, pertama dan utama, maeki nanipuji Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalanri ri kaniakkanta anne, itu sudah kodrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ero'na Allah Ta'ala pasibunturuki taua. Ya, ero'na Allah Ta'ala pasibunturuki. Iya. Ngapa nakana ero'na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karena inakke anne, Pak, 20 taumma anrinni ri Kecamatan Parigi, bahkan pernah di sini diadakan musabaqah, di, Pak, di? Itu waktu saya diundang, saya juga diberi amanah untuk menguji, apa, menilai, diminta untuk tim juri, tapi anjo wattua a'dangnge-dangnge lompoi. Iya, taroko-roko, ya, dangnge dari kupana Pak Imam. Nanti mungkin ri bokopa seppe nampa kubattuki. Jadi tena kumae. Maka nampa-nampangku mae. Nampa biasa apa antu katte dattang anjo tau Mangkasaraka, Pak Budi? Punna tau beru-beru battu mae ri kamponta, apa nise'reang biasa? Bapak Ibu. Kacang timbarang apa tuh, apa motor? Ah, nia' manjajja dona. Ah. Ya. Ni parang tuh. Dari timbarang anak saya. Nampa-nampangku anne, Pak, ri kampong. Maka saya doa mau baca nama sumpaeng. Pengapalnya 4 taua. Jadi nampa-nampangku manne. Biasa ya lah, tapi boleh buat nama ini. Jamaah sekalian. Makana karena nampa-nampangku mae, Pak, ya, marilah kita saling menghargai, ya, saling menjaga ketersinggungan, saling, ya, saling menghargailah antara sesama kaum muslimin dan muslimat. Jamaah sekalian, sumpaeng kukana maeki nanipuji Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' Allah Ta'ala nakinia' ngaseng assibuntu-buntulu. Iya. Termasuk anne a'jia baji' kuissenna, katubalipi. Iya, ne je tu wattu, ne je sentu balipi ngerti aku ne. Sentu balipi. Iya. Ingka nia'mo kamma jia balipi lele memang tu Makassar ya. Iya. Angkapa ini sebetulnya karena ero'na Allah Ta'ala, jamaah sekalian. Nah, alangkah baji'na sallang, punna empota anne ri lino, empota anrinni ri ballaka, sallang empo kamma tongki anne ilalang ri suruga sama-sama. Aminki, Bu? Ah, ya, bukan disuruh ya. Kasih nggak tentang suruga. Ya. Jadi, aminki. Kulangngerang, jari empota anne minasanta, barang niakki ri suruga sidang-sidang kammanne. Nasaba', nasaba' ngapai, Pak, Ibu? Antu ri suruga taua sikuta'nang kintu. Angngapa antu kau lampa' kamma battu nakipada ja mate? Angngapa lampa' kamma battu? Nakana, "Kutassambang anjo mange." Kenapa kutassambang? Nakana, "Kunjo mange." Ya, sibutu kuta'nang, oh, nia' tonji ya, dia. Nia' tonji Ustaz Baruddin, nia' tonji. Sibutu kuta'nang kau nih, Pak. Iya. Nah, jadi jemaah sekalian, nipuji Allah Ta'ala. Iya. Kemudian nipuji Allah Ta'ala, sikamma antu kaparalluanta, nia' ngaseng ri Allah Ta'ala. Nia' ngaseng. Cuma tau kana hati antu Allah Ta'ala sareki, kaparampi intu cikali. Cikali intu sareki, cikali ya, cocokmi, Pak. Ka punna langsung Allah Ta'ala nasare secara langsung kamunne, punna akkala'ji pake, belle. Mingka jamaah sekalian, anne rate mae, anne rate mae, tenamo kapang nia' tau tania' doe', na nia' ngaseng doe', na rate mae. Nia' ngaseng, Pak, di? Ibu, nia' ngaseng tong anranta, Ibu? He, jujur mantong. Nia'. Tetapi jamaah sekalian, manna nia' doe'ta, mingka katte antu biasaki a'balle-balle kamma tau nakke. Ngapa naukana? Oh, Baha, biasa ri Baha arengku. Oh, Baha, masarang anrong montoro'nu. Itena antu bensinna. Padahal nia' anjo la'bi kubalei. Kenapa nikuballe-balle anjo? Karena tenapi injo battu ri Allata'ala angkana sare. Iya. Ibu-ibu kan tukang matonji. Nakana antu injo bija-bijanna, "Beh, nia' piccinnu?" Nia' antu kutaeng. Punna nia' tau nipappalakki, Pak, Ibu, nakamma anjo tena pau nia' antu kutaeng. Rakkang antu sare. Nia' antu kutaeng. Kamu langsung nakana, "Ih, taeng kualleangko." Tau engka nakana, nia' antu kutaeng, battuang kana, "Ih, saya pala' mau." Kan baru nipappalakki itu, Pak. Nia' tau nipappalakki langsung kita sare, pertama palakki. Maka rua, maki appala' kan, "Ih, nia' tu lalang tamako." Maka tallu, nia' misseng battu pala'. Ballisi' minjo, ballisi'. Nih. Jari, ngapa simanna ukana ngaseng netta, nakabali-bali. Karena tenapa nakana Allata'ala, "Saremi anjo cikalinnu, karibauko tu kau singero', tena to nasareko." Anjo. Dan nipuji Allata'ala. Kemudian, lewat pammujita ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maeki nanikasukkurang passarenia nasareka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Nikasukkurang. Antama batena apa nikasukkurang anjo passarea? Iya. Kajainni passarea Allata'ala, parallui kasukkuri. Kajai tongi passarea Allata'ala, tena nikasukkuri. Iya. Apa anjo, Pak, Ibu, di? Jai passarea Allata'ala nikasukkurang. Termasuk anne niaka ri batangkaleng, taia monne ninawa-nawa, Pak, Ibu. Punna eroki nirekeng passarea Allata'ala, kana Allata'ala, "La tuhsiha." Takkulle nirekeng-rekeng. Coba ki, pisiapaki a'mai tassalla sipatta? Oh, Ibu, pisiapaki a'mai tassalla sipatta? Tena kisse? Sanna' jaina. Punna kempese' bang motorka, bang otoa nakikkompa ri pakkompaya, siapa nibayara'? Tassa'buji? Ta'2.000. Nakke biasa ta'4.000 rua bang. Di, nampa tassikali anjo sibulang atau setengah bulang kempese'. Kira-kira punna gappa sipakempese'na battanta, nanibayara' ri Allata'ala, maka siapa nanibayara' 400 rupiah sikali? Maka siapa? Nah. Tena nisseng, sanna' jaina, Pak. Sanna' jaina. Nampa anne nappasa' anne, naung. Nampa nappasa' menuru' nibayara' sanna' jaina. Anne lampua, nia' buka pasti taung gratis. Tapi sebelumna gratis, Pak, Ibu, siapa kibayar anne lampunta? Tassibulang. Nakke lammoro' ji kubayaraka. Kurang dari 50.000. Tassibulang anjo. Tassibulang. Kira-kira ka'de ero' nibayara' anne singara' nasarengki Allata'ala, maka siapa nanibayarki? Maka siapa nibayara'? Katete nibayara'. Begitu banyak nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lanri kammana minjo nakana Allata'ala, "Kusareng ngaseng mako antu nukirokia, erokko baji' kusareangko, erokko kodi kusareang tongko, kau mamang pikkiri." Katte mamang pikkiri. Tetapi punna kuta'nangki, kanjo Na'bia nakana, antu rupataua attallasa' ri tompo'na anne linoa, tallui bageang. Nia' bageanna cilakaya, nia' bageanna upaka, nia' bageanna rugia. Nah, kuulangi motere' di, kuulangi. Jari ianne kira motere' di wallakka siampe. Tena dona kira motere' kanikanre siampe anjo. Iya. Nomoro' se're, nakana Na'bia, ikatte nia'ki ri cilakaya. Makarua, nia'ki ri rugia. Makatallu, nia'ki ri upaka. Punna kukuta'nangki, kupapileki, kereanjo massing nipilei anjo tallua? Ibu, kereangi keroku? Anjo tallua. Massing kupinda, Bu. Tena ya? Upaka di? Se'reji pile, se'reji pau. Maraeng ero' ngaseng minawang ji. Berarti mewakili minja. Ya. Upaka nikeroki, Pak. Tetapi Allata'ala Na'bia tallu, tallu bagi taua. Nia' cilaka, nia' rugi, nia' upa. Na nibagi ngaseng panna, tappake ngaseng pinna tallua. Iya. Kamma tonji, Pak, nia' songko', ka nia' ulu. Nia' baju, ka nia' kale. Nia' saluara, ka nia' bangkeng. Hah? Ta'bage tallu, kamma tomminne. Berarti dalam pandangan kehidupan manusia, nia' tau cilaka, nia' tau rugi, nia' tau upa. Iya. Nah, jamaah sekalian. Nah, ero' ngaseng ke'nanga, pakkamanna nakke kuta'nang kamma tonji batena jawab, Pak. Ero' ngasengji. Ya, termasuk nakke ero' tonja. Iya. Nah, jamaah sekalian. Nah, antekamma anjo batena, Pak? Nanigappa nikanaya upa'. Iya. Nanigappa nikanaya upa', jamaah sekalian. Tapi nia' tong jalanna, nia' tong jalanna nigappa cilakaya. Nia' tong jalanna nigappa rugia. Nia' tong jalanna nigappa upaka. Nia' ngasengja, nia' ngasengja, Pak. Iya. Nah, langnganna minjo sekalian, iaminne parallu nipiassai, Pak Ibu. Iya, karena bencoi, Pak Ibu, deh, bencoi anne. Punna kukuta'nangki, eroki appassangi anne salama' bencoi atau eroki appassangi upa'? Eroki ampassangi salama'. Kanjo nikanaya antu rupatau, Pak Ibu. Tena kapang nia' tau amballaki sanna' baji' ngaseng. Tena. Tena tonna tau amballaki kodi ngaseng. Pasti ri passimbangianta anne, bahkan makhluk Allah itu nia' baji'. Nia', manna baji' pasti nia' kodina, manna kodi pasti nia' baji'na. Nasaba' ngapai? Sebelum talassu' battu ri tanna ammaka, nia' antu nierang lassu', apa nierang lassu'? Di antaranya adalah baik dan buruk. Jari nia' ngaseng, Pak, anjo, pasti nioloi anjo, Pak, pasti nioloi. Iya. Kemudian contoh besar, Napacini'ki Allata'ala. Inai anrinni rupatau lalang mae kunne kamma tompa pantara', tena namake battang. Kimanai limanna? Nampa niparessa. Ammake ngasengi di? Ammake ngasengi. Inai le nia' battanna tale'baka cipuru', kimanai limanta? Le'ba' ngasengi. Kau le'ba' ngaseng angkana maki. Iya. Inai nia' battanna tale'baka bassoro'. Apa anjo battuanna, Pak? Anjo pappilajarang ri katte angkana, pallasatta anne punna anu bajiki, punna anu kodiki, Pak. Iya, anjo. Jari nia' ngaseng. Nah, tapi nia' jalang nasarengki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kereang anjo, Pak? Jalang nasarengki Allata'ala nakana, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Punna nia' tu passambayang nakamma anjo, baji' budi. Mingka punna nia' tu passambayang nampa ta'do'do'. Kada tong tu jama'ah kammanne, Pak. Punna mata tarawih kuta'nang. Inai lappassambayang punna muhur bangngia? Dengi mana kada ngerang ri pa'lungang. Nah, apa wala tinro. Selalu dengi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dua ko amin. Amin. Dua ko. Apa anjo sebenarnya battuanna? Iaminne, Pak, nigaukang sumpaeng kubaca, nabaca tuntu ngajia, nampa kulle nigappa kaupakkang. Iya. Jari kupalakinne, karena bosi punna kubattu mae, bela punna panampangku poeng mae, le'ba'na kusampaikang anne, iya, lappasa' minakku tugasakku katte mami. Iya, apa anjo, Pak, nakana battuanna? Dzalikal kitabu la raiba fih. Anne kitta' Al-Qur'an tena kulle niranggaselai ilalanna Qur'anga, battu angkana tena bata-batayana Al-Qur'an. Tena. Niakammi antu bata-batayana punna kitta' battu ri bayuanta. Nakana bayuanta anjo, "Beng, dolo tena mesti tau sura' punna bayu-bayua kammanne." Parallu anjo kanai. Nakana, "Surat ini kutulis di tengah malam. Kalau kau tak percaya, belahlah dadaku." Cece, pore. Maka cini' nasibna Hasan. Katena. Maka yareka nipau barambanna, katena. Berarti seng balle-balle. Seng bora-bora. Injo. Anne kitab Al-Quran tidak bisa diragukan. Karena kenapa? Hudal lil muttaqin. Pappijo'jo' mange ri tau niaka tappa' ri Allata'ala. Kereanga nyataba tau matappa' nanggappa kaupakkang, alladzina yu'minuna bil ghaib. Iamintu tau niaka ampatappaki anu tena nacini' mata. Ya, itu yang pertama. Jari anu nia' tena nacini' mata nipatappaki. Lakkuta'nang ro nakke antu Pak Ibu punna ceramah, kukuta'nangi taua, ka gassing ta'do'doki. Jari mesti kuronrongki. Kereanga anjo Pak Ibu nikana al-ghaib? Kereanga nikana al-ghaib? Jawabannya yang tidak dilihat oleh mata kepala. Apa ia tanacini' mata? Apa ia, Pak Ibu? Tena naciniki mata, anginga. Le'baki sidai. Le'baki sidai. Nia'. Nia' anging, toh? Yang kedua, le'baki accini'. Woi, anu tena ciniki mata. Nipatappaki anne, Pak. Nah, apa yang anjo? Pertama, nu kupongki anginga. Iya. Jadi, tenaya naciniki mata anginga. Anjo anginga sanna' lompona matu-matunna ri katte. Kiparacayai anjo, Pak Ibu? Nia'. Iya. Anu tena ciniki matu-matunna. Apa matu-matunna? Punna gappa nia' jamaah assulu' nampa nakaluppai antama' anginna, apa kajariang? Nubaca maki apa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jari punna teaki mata sampasu, napasattaki patang setter. Karo-karoi. Pokoknya metta ya, maki dipi motor, Pak. Jelas sekali. Tuh. Yang kedua, nia' nikana malaeka'. Anne malaekaka, Pak, assigangki a'lampa mange-mange. Assigangki a'lampa. Bahkan, inai lampa ri balla'na dengan tujuan menuntut ilmu agama, ruang pinawangki, iamintu malaeka' nikana kiraman katibin. Atid dan Raqib, ampinawangki. Apa anjo napinawangki? Naciniki anjo gerak-geritta. Punna maeki ri kairi, berfungsi Raqib, Atid. Punna maeki ri kanang, berfungsi Raqib. Sekarang, pa'jappanta mae ri anne, lampaki maeki suntai. Lampa naung mae, nia' lampa ri kairi, tetapi teai nimassuk lampa ri kairi, balokki lekkana. Kiraini paeng. Punna sumpaeng a'jappaki mae kunne, a'jappaki nampa nia' koko nirapi, na nia' tira ilalang, nampa niciciliki tau tirina, nampa nikua sambuang, nikua sambang rua. Belok kiri niranna ya. Belok kiri. Nacataki rakyat, nakana, "Ih, ma'maranga jaga pikkiranna, ya, tirina tau nacini' nampa lompo punna nawa-nawa." Alas bali balukang. Kirinya, Pak. Ikau na lampa ri ballatta langsung maeng benni, kana. Iaminne malaeka' Raqib ancataki selama dakka-dakka bangkenta, ti'la atinta, nabaji' karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, ia ngaseng minne nasare katuruppukang pahala Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bangkeng kairinta anne, Pak, Ibu, angngangkaki derajatta, bangkeng kananta ampabattui pahala ri katte. Betul, betul, maeng benni. Tena. Punna secara lino ya rugi, kadang-kadang cece. Sirata malagappa tino tentu padedere. Massing tau appala-palanga ceramah. Enne. Enne. Nah, yakin ki, Pak. Nah, kemudian jamaah sekalian, anne malaekaka parallu patappa angkana nia'. Sekarang Daeng Coe mate minjo mami. Iya, mate Daeng Coe. Inai punna mate Daeng Coe, ri sumpaenna mate? Sibua. Inai punna mate Daeng Coe, nacini' malaeka' antama kunne? Nacini'. Tena di? Ayo, kada kicini' pore. Padahal antu Daeng Coe wattunna lamate, 40 bangngi injo Daeng Coe lamatena, nia'mo antu malaeka' battu jappa-jappa. Nia' mintu jappa-jappa. Inai naciniki? Daeng Coy. Nakana, "Kantu, Pak, punna 40 allomo taua nampa lamate, artinya 40 hari mami injo umurutta, ta'ge'goso' mintu poko'-poko' a'jala'na Allata'ala, punna mattummi injo arenga, berarti 40 allo mate maki'." Berarti poko' ge'goso' kontu mae maki' rong cini' kana nantu arenga mattu. Gassing karentang. 40 allo nia'mi malaekaka battu. Arenna Daeng Coy jaka mattu. Apa ipare' Daeng Coy? Nakana Daeng Coy barra'-barra' saja roe. Nikuta'nangi battu, "Malaeka', apa injo sumpaeng najama Daeng Coy ri balla'na?" "Barra'-barra' saji." Nyangko-nyangkoya. Oh. Ganna'pa 10 allo, 30 mami umurutta, battupi malaeka' dodoki. Akkalu-kalu Daeng Coy. 20 allo battu pole, 10 bahkan siallo mami battu pole. Nih, siallo appa' seng battu antama malaeka', nikana malaeka' rahmat. Apa injo tugasna malaeka' rahmat? Iya, antama intu mae Daeng Coy, wattunna mo lamate Daeng Coy, antama. Nampa nakuta'nang, nakana, "Daeng Coy, nia' jaki, ngapaki?" Nakana Daeng Coy, "Merenneni pancinikkun. Mara-marani pakkasakku." Nakana injo malaekaka sumpaeng appaka, massing appami, nakana, "Nakke anne appaka nitugaskan ri Allata'ala, battu kalau'ma anrae'ma timmuru'ma wara'ma, ammoya injo pangngamaseanna Allata'ala ri katte na tena dudunu." Tena dudunu. Jari nakana injo Daeng Coy, jari lamorama, nakana, "Ih, kita entai malaeka' mau." Injo, ingka tena tu battu kicini', apa punna kicini' ta'bangkaki. Tena antu manappa-nappana battu. Nampa tena tajang tau, tania malaekaki. Iya. Kan nia' antu, Pak. Le'baki injo antama, karena Daeng Coy anne tau baji' attudu tallasa', bukti kabajikanna Daeng Coy, karena jaina tau battu tassianni bangngia, mantu bella battuji. Ka'de' tau kodi ka tenaki battu. Iya, kale'baki nakkanynyora jonjong. Tau kuru-kuruang mate. Jari nakana, nia'mo angkana, "Oi, ngapa nukamma numae kare-karena? Nanjo anjo nene'nu matemi." Nakana, "Ha, mate tonji maka nai' murua." Jari mintu sekkeki pa'belai polisi tau. Jari punna makkala tongki. Tesekki dulu. Nakana, "Engka buttu ya." Apa kewajiban? Jai tau battu, tau battu bela battu ngaseng. Jari, antama injo manakana tena injo nakana paeng-paeng. Jari, niutusi seng malaekaka anu ngerang kaeng sanna' bau'na battu ri suruga. Iya. Kaeng dari surga. Battu antama anrinni, anne Daeng Coy tonji ngaraki bau'na rasanna sumpaeng anne kaenga. Akkuta'nang Daeng Coy, nakana, "Weh, Daeng, apa antu nuero' na bau-bau kamma?" Nakana, "Sa'bara' mako Daeng Coy, kaya naammi allo umuru'nu. Mingka sa'bara' mako naung, sa'bara' mako u'rangi Allata'ala, turusi u'rangi Allata'ala." Ya. Turusi, biar terus nau'rangi. Le'baki nika'rang anne sumpaeng anne, kaeng merang malaekaka, assulu' minjo malaekaka, nakana ri Allata'ala, "Karaeng battu mangngerang sumpaeng kaeng battua ri suruga." Niutusi tommi malaeka' maut. Nakana malaeka' maut, "Tugasa'nu mae ancabuki nyawana anjo Daeng Coy." Kanne Daeng Coy tau sanna' baji'na jamaah sekalian. Nialle nyawana palang-palang nipasulu'. Sanna' bau'na sumpaeng anne nyawaya assuluki battu ri batangkalenna anne Daeng Coy, nanipadongko' baji'-baji' sumpaeng anjo ri kaeng battua ri suruga. Karena bauki rasanna Daeng Coy anne bajiki nyawana, nipa'boserangi ri malaeka'. Tapi tena nipa'boserang kodi. Battuanna angkana eroki inna gassingang angngerangi mae ri Allata'ala nyawana Daeng Coy sumpaeng kabajiki. Nakana malaeka' sumpaeng ngeranga kaeng appa' nakana, "Malaeka' maut, le'ba'mi kau tugasnu. Inakke langngantaraki anne Daeng Coy nai' ri Allata'ala." Nakana sumpaeng anjo malaeka' maut, "Hei, inakke ancabuki nyawana kataummu ngerang." Nipa'beserang punna tau baji'. Mingka apa nakana malaeka' appaka? "Hei, malaeka' maut, kau tugasa'nu nyabuji bawang, tena kulle kau ngantara'." Nakana, "Punna tu kamma ceh, tena kulle, nakke langantara'." Nakana, "Tena, punna kamma antu mate ri Allata'ala." Akhirnya, karena Allah mempunyai keadilan itu, yang mencabut tetap mencabut, yang mengantar tetap mengantar. Jari mengalami naruaya. Ka malaeka anjia jari kunyaturu. Narupataya, salle'geya, nampa nakana, "Pasulu' kita baca-bacaya." Injo latto kan pasulu'. Tena tu. Nerang minne nyawana Deng Coi. Assulu' kamma ri timuanga. Bau rasanna, anne malaeka ammitta ri timuanga apa nakana? "Assalamu alaika ya ruhi Coi." Salamakko, salamakko, salamakko nyawanu, ronu, kamatoa tanggalennu Coi. Sa'genna nai' ri langi' pertama, ri langi' pertama nakana malaeka pajaga langi' pertama, "Salamu alaika ya ruhi Coi." Nakana monjo malaeka pertama, "Ui, nai' tu mae nyawa ri nabau-bau kamma are." Yo. Nakana masumpaeng anjo malaeka angantaraka, "Anne malaeka, anne nyawa battu ri batu, batu lompoa." Nikana Deng Coi, "Bauki rasanna." Nakanamo, "Apa kira-kira injo panggaukanna Deng Coi wattunna tallasa'?" Nisungke kitta' Lauhul Mahfuzka, ternyata na Deng Coi usanna' baji'na syahada'na. Tale'bakka naroba-roba. Selama dia mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," tale'bakka ta'roba-roba. Bayangkan, Pak. Kelasna tau ji ta'roba-roba syahada'na ji. Ta'roba, ya. Maksudna kammanna ji. Nia' tau anjo ana'na jari PNS ki. Hah? Oh, suksesmi. Nakana berhasil jari tantara, anakku jari gurumi. Mingka sikalinna attarima kasiki aji, teai Allata'ala pattarima kasiki. Mingka mange ri anua, ri bokkaya attarima kasi. Anne pappuna kamma napanreki sahadaka. Panreki. Bete mau punna paeng terasa anne ceramahku, passammi jadika. Nakke jama-jamang kuto kupau ji. Iya. Jadi, anne kan anjo Allata'ala antu gariskanki, anatta jari PNS, anatta jari polisi. Seandaina ikatte anjo gariskangi anatta jari PNS, kakandakkang laka nasi batu lalla, ero' ngaseng antu PNS. Oh, Bu, teai PNS. Inakke Pak, a'bembo 20 taung honor. Na tena nagariskan Allata'ala PNS aja, tena. Tutusi tu honor, kamma-kamma honor mapoe. Tutusi saja pola pensiun ma. Nakapatang tau mami pensiun ri honor ka. Bayangkan punna honor pensiun. Nah, nampa nakke injo kana, nagappa nakke napa'jari PNS injo kana Allata'ala, tena kuroba sahadakku. Pokokna kurang sambang, na ya puasa dekku mae PH ji. Punna PNS ki nakke mae acara sura' punna ngasi bujangku mae kunganre. Ka biasa tau ji, mammarentong. Malli bembe nampa naung ri batu. Apa tu? PNS ki anakku syukur ka? Ih, salah syukur ki injo, Pak. Salah sukkuruki, deh, jari pura mamo kale injo kamma, taji katte antu kuanu. Diji kammaya. Jari kiroa di tiji mae ngerang injo ri anua. Kawasa tokkong injo, panreki sahada'. Nampa ia mana bawa anne nyawata na malaeka punna haji sahadatta. Baji'. Berala injo jinakku, kisah jinakku. Injo jinakku, dewa nikuta'nang ko, oh, iya, iya. Ngapa nakibattu, Pak? Jadi karaeng na Juma'. Nakana anjo riolo panreki sahadakku. Tena pallai sahadakku, ya tena Juma' mana Juma' tarima. Kamma-kamma anne baji' Juma', ya, parlu maca khutbah. Karena baji' sahadakna. Karena ngapa, Pak? Ianne sallang baji' nantaratta malaeka', bau kesanna baji' sahadatta. Sa'genna magaroa. Nakana injo malaekaka, "Inai mintu mae nyawa nurna bau kamma?" Nitoki simpang gaukanna, ih. Ce, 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 tau tale'ba' angngalakki sambayang manu pung garring sanna' assambayang. Iya. Karena tau cuma dengan gelungku. Oh, dengan jemaah ini. Baik. Kenapa nih ngantar banyak sampai tale'ba' ngelak-ngelakki, Pak. Tale'ba' ngelak-ngelakki sambayang. Akhirnya diperiksa, oh, baik. Iya, sampai kamma-kamma pajata pantas sambayang. Iya. Terutama dunia, tapi dunia, tapi jolo mae. Punna wattu pa'buntingang nagorekang sambayangna nallakkia. Luhur, asara, magaribi, isya, subuh. Se're putaran. Ngapa na luhur tassambayang? Ka tette 9 le'ba'mi mode. Di, tette 10 ruanni tuananya. Asara, oh, masih sibukanna anjo tuana battu, anne kapang bunting battuna luhur. Jari narapi' mae mangaribi, tena pun itu lapori pun foto-foto. Jari banyak kana enak itu foto tongai. Punna Isya te, tambah tena kata duduk. Subuh, tette 9 nambangung. Oh, iya, Pak. Padahal gampangna ja, Pak, Ibu, ero' sambayang gampangji. Punna eroki sambayang, tena nipela-pelaki sambayanga. Sampai le'ba' maki angngalle je'ne' sambayang, a'ba'ra maki pore-pore. Kada tong tau tena samana pa'ba'ra, jari dari sambayanna. Mingka punna ngalle maki sambayang di, nampa ba'raki, malah pun tallu lapisi baratta tena apa-apa. Sampai narapi wattu sambayangki, narapi wattu sambayangki. Se're mami nijagai. Iya mami injo wattuka. Iya. Kapunna tarattuki, batalaki sambayanga. Dijagai wattuka. Mingka nakke heran tonga. Alelele. Nampa tu member napa'bunting, pasang maki manne, pa'mode pore. Wah, lape' mode. Alelele. Nia' tong nia' carita kamma anne, Pak, tapi anne carita pare pelajaran. Anne la'buntingi cigalinna pindu'na. La'buntingi. Ka bene ga'ga. Ah, tu. Nakana dendang durang maera, mode dai. Nakana, "Nangapa?" Nakana, "Kalau buntu tu cigalinna nagatta lanjeppu tamu." Nakana, "Anne, lampami." Anne bayangkan di punna anjo bura'nenna kaluru, nala'birna rapi' siroko atau le'bakka modena. Bayangkan. Tassela itu matanna anjo bura'nenna munturu atau le'bakka modena. Jari battu injo mode, anynya'ringi, anne bura'nenna la'malla gini-gini. Inai intu ma, inai intu ma. Padahal bainenna tassena rupa. Apa seng narupa punna tunna mange, larnaung kanynyinna, ni bulu matana naung. Anne peng kanynyinga masih asli, tunna lamange. Tola motere battu mode, anne kanynyinga, lamusu kamma iping-iping. Lamusu. Anne nipacimpa' mina jari tala seng rupa ri bura'nenna. Inai intu mae gassingka janda lino. Nakana, "Ih, anne nakke anne, ngaco." Nakana, "Ih, kau gammara'nu intu." Tala seng rupa. Mangngamittang ta'du'du. Jari mange minjo anjo anjempu tamu, sikamma tabattuang makkala' ngaseng. Nakana, "Gambaraki modaiku," kana makada taua. Gambaraki. Anne bura'nenna bakal cicil. Ditolong tu, makkala tu, makkala tong, makkala tu, makkala tong. Padahal anjo buttena kanynyinna se're. Tette se're nang anu, nang jempu tamu jari turu semua. Nampa anu jari se'reangi. Apa anjo? Palsuji, jari mattu se're kanynyinna. Nakana bura'nenna, "Oh, mae sako." Nakana, "Itu kurang jai tau." Nakana, "Mae sako." Nakana, "Woi, kurang-kurang pe tau deh, nakumangi." Padahal anjo ri nipangkana tena kanynyinna se're. Alele, anjo ka apa? Tena kanynyinna, nakana, "Mako caranna itu kanynyinna," kana. Dende. Tena nasengaja narunnu passapu. Ya, tapi lah, janne pa, Bu. Mari kita pela-pelaki sambayanta. Passami tappelakkanjo, asal tena tappela sambayanta. Passami mode maki, ya. Tena tak mode. Karena Allah Ta'ala, "Innallaha jamal yuhibbul jamil." Allah itu indah dan menyukai keindahan. Tetapi ingat ikatte anjo bainea. Keindahan yang perlu dibina, yang perlu dirawat oleh perempuan itu adalah untuk suaminya. Tapi kamma-kamma na baine sipa'gang a'mode teai untuk suamina, mingka untuk tau jaia. Cini' mini, punna mange pa'bunting, cilla' rate, cilla' tangnga, cilla' rawa, cilla'-cilla' sumaya. Demi nai, demi tamuna. Punna siagang bura'ne, apa napake? Minnya' gosok, minnya' anging, minnya' kayu putih. Ianjo rasa minnya' kamma jari nakanamo, "Ngoto seng bokong sarengki, awas minnya' angingko." Ingko naparpungki iya. Tena kadallekanta. Jaka apa punna seng? Minnya'-minnya' tonja punna sele, siagang bura'nenna tapi minnya' gosok. Nampa kana uru karong uru, Pak. Injo, anu botto kalai. Engka una parfum iya. Iya. Jari, kulle tau mode, mode mange-mange. Tapi untuk bura'nenta kodong. Iya. Kau punna gappa nia' tu monna lampa anjo mange na, kemae anjo cini' duda. Kemae anjo cini' janda. Wah, jari modeki, tena pa'mode battena. Bahkan Allah itu cinta kepada orang yang indah. Iya. Itu matanjatta gambar ngaseng. Gambar ngaseng antu bakucini. Dari sana selalu dapat padahal apa dipattama di neraka. Nampa anne baji' ngaseng pakkaleanta. Anne seng wajah-wajah surga, Pak. Dia nagappa tangan salaolo taua. Apa ngareki? Sambayanta bajiki, tegi pelakki sambayanta. Iyanne lang bau aratta sallang, bau rasanta, punna naiki berang malaekaka. Kemudian seterusnya naiki sih. Nakana naik tu mae nyawa orang nagokkammu malaeka. Nakana nyawa battu ri batu lompoa, nikana Deng Coi. Nah, naik kenal. Nitoaki, ih, alele. Tau baji' puasana. Tale'bakka tappuasa, setiap Ramadan appuasa. Iya. Kada tong tu tau, Pak, nisuro puasa nakana cecce daripada nakke nabuno puasa. Bagaimana nakke buno puasaya? Jadi tena puasa kana buno puasaya. Anne, nabuno puasaya, cecce. Iya. Baji' puasa, tale'bakka, punna ta'loko daripada namare puasa. Kemudian naik terus naiki, ih, ya berese, bajiki zakka'na. Bajiki zakka'na anne, tale'bakka nallakki zakkaka. Karena kayak jelek bagi ri Waliti, baru-baru battu anjo ri Waliti, heranga. Anne nakuherang, appaki siballa', nasaba' 7 liter nela. Berarti anjo pittara punna kamma jari duaji. Anjo rua, ya tena. Dari kana, ih, siapa anne kira antua? Nakana, ih, appaka siballa' antu ana', ingka ruaji kuerang. Kukana anjo rua, nakana kugandengi. Kode kate, pauji. Asigandengi. Pak, antu biasa nia' tau mate, nasawa lattangkasa' antu mae je'neki, itu persoalan zakat fitrah yang beres. Iya. Basta nipocciki nia' misseng, nipocciki nia' misseng, nianreki nia' misseng. Ngapai? Tena baji' antu zakat fitrah atau kamma anjo. Iya. Siagang punna tau berasa lambung nakanre nampa berasa sambang na fitrah. Tena kamma anjo. Tena kan. Ka anjo mange kamma anjo. Sanging kola apa tu kanre? Berasa perlambungan ne, pere anu kukanre. Nampa anjo fitrahna rasa karung. Napaserammi antu mae ce'la. Napaserammi mae kopi. Nampa nasise'deja. Nasisendo'ji. Nia' le'ba' ngerang aji. Anjo ri Baditi, kana, "Ih, tadi kerang kopi na pore." Nakana, "Jai dudu." Kata, "Ngapa jai ya, ka pahala di gue?" Iya. Ni battua semmanna ri pittara ri paralla'buang, ngerang tantu lompo, bukan saya, jangan kami ngerang taua. Nampa siantu aji, gua Aji Saleh. Aji Saleh kakarung na wene iya. Apa na juga balik na kami? Ah, barang aja kan pasar jo. Nyambi. Apa? Kan jadi nibajiki na zakat fitrah, Bapak. Bagus santa. Cagana naik, ih, apa? Oh, aji. Aji dia cuy, tapi sanna' bau'na. Niparessai, nakana Allata'ala, "Inai antu mae nabau kamma nuerang?" Nakana tau battu ri batu lompoa. Nakana, "Eh, malaeka' Zabania, cinikinna arenna ri Lauhil Mahfuz." Niboya Lauhil Mahfuz, niaki arenna. Yakinmi taua, punna niboya apa, niciniki injo catatang ri kitta' Lauhil Mahfuz, nania' arenta, suruga mintu pamimpuanta. Mingka punna gappa nia' tau niboya ri Lauhil Mahfuz na tena arenna, naraka tampa'na. Tena tompa niboya ri Lauhil Mahfuz tena arenna. Tena arenna. Inai kammaya, bopporang mama. Rajing mae ri masigika. Mingka punna sulu' ri masigika, itimborai balla'na lariwaraki. Iloki balla' larinraiki. Apa anjo naboya napanrai? Mange tacini' gordenna, ih, gaddi-gaddianna gordenna. Ih, kaderana jappumi. Apa injo bura'nenu kau? Apa injo jama-jamana? Sampe-sampe tommi injo kaderanu. Napauasa injo, nampa motere' mae ri balla'na. Battu bura'nena, "Hei, tena nukanrea?" Tenapa battu a'gosip. Larro bura'nenna, tena nappallu. Iya, itu apa? Tena ri tunnu arona. Telu, jari teaki sampai wattu masih motere balla'. Tette-tette la'bang ngasenga na, mange pe'balu. Kan tumami tanaera, engka sulu' ngaseng balu'-balukanna. Jelas sekali. Anne. Nah, nakana Allah Ta'ala, "Malaeka', erammi nanaung arenna Deng Coek ka nia' ri Lauh Mahfuz, palang-palang kungerangi naung. Ka sementara nierang tong tu jasadna Deng Coek mae ri kuburuka." Iya. Nierammi, nipasigabungmi anne nyawaya siagang anne batangkalea ri kuburuka. Nia'mo se're malaeka' ero' antama, ero' antama injo mange anrettesi Deng Coek, tidak ada kemampuan untuk mendekati Deng Coek karena ngapai? Jai kelilingi Deng Coek, nikelilingi ri sambayanna, nikelilingi ri sahada'na, nikelilingi ri zakka'na, nikelilingi ri hajjina, nikelilingi ri panggaukang baji'na. Eroki antama malaekaka. Apa tugasna malaekaka? Lamange nakuta'nang Deng Coek. Mingka tena kemampuan. Silai matanna, ero' antama wattu minjo. Akhirnya, ammotereki anne malaekaka nakana, "Ya Allah, saya tidak punya kemampuan untuk mendekati Deng Coek, maka berikanlah saya kemampuan, ya Allah." Maka Allah berfirman kepada Deng Coek, "Deng Coek, ambangung annempo." Bangun annempo Deng Coek. Kemudian setelah itu dia tidur kembali. Dan malaikat yang tadi ini tembuslah dia ke sana, bisa mendekati Deng Coek. Akkuta'nang injo malaekaka. Inai arenna malaekaka, Pak, Ibu? Nikana malaikat Roman. Malaikat apa arenna, Ibu? Malaikat Roman pertama antama ri katte langkuta'nangki. Nakana malaikat Roman, "Oh, Deng Coek, angngapa sumpaenga injo? Na tena sikali nakuciniki batangkalenta tanja'-tanjatta sumpaeng. Silai matangku." Nakana Deng Coek, "Anne passalaka kueranga, wattungku tallasa' iami antu kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ianne kuerang mate, tale'bakka ta'roba. Beku kananna sa'genna kumoterang, iaminne kupake." Injo, jari syahadat talancilla'-cilla'ki sallang langgammarri. Apa na tujuanna sumpaeng anne malaeka' anjo? Nakana ri Deng Coek, "Weh, Deng Coek, le'ba'mi kuta'nang, kipauamma' anjo jawabanna, jari pinra maki' naung." Nampa kisarea topeta sikikki', kisarea anjo pa'rokotta silawara', sikikki', tena silawara', sikikki', lebarnya sama dengan kertas tulis. Iya. Nakana anjo malaeka' Roman, "O Deng Coek, kakisarema' antu topeta sikikki', kuallemi kipauang ngasemma' atau kicata' ngaseng panggaukang bajitta." Dari semua amal baiknya Deng Coek itu di dunia, dilapor kepada malaikat Roman. Nakana Deng Coek, "Tabe' mamo malaikat Roman, ka tena kule'ba' nakke sikola. Tale'bakka sikola, jari kau tulisanga." Natulisi'mi. Nakana, "Le'baka riolo angngalle ca'ni bani. Mingka ruang botolo' pole tetto battu pala, kusare tong sibotolo', catat injo malaeka'." Nicatat. Iya. Le'ba' tonga riolo ngerang pattisi' tallung bulere', kupassareangi sibulere', catat injo. Iya. Apa koe? Setiap allo Juma', nala'bammo Deng Imang mange Juma', catat injo. Injo. Punna kalo'-kalo'bang intu tingkas apa, kikkisi' ri lalang ballakku mantu kutambungi, catat injo. Nakana, "Tena monjo," nakana, "Na injopa? Anjo cucungku massing kubagei tiro nampa matea." Nabagei tu, catat injo. Mingka gara-gara nampa lukkakkang punna mate. Catat, catat ngaseng, Pak. Na injopa, na injopa? Wattungku pa'bunting anakku, tallung kali kupolo. Jai tu nganre, jai, catat ngaseng injo. Kasingamma tu sennetta, Pak. Punna pa'bunting kenetta mae nyori, anggappa ngaseng tu pahala, Pak. Jadi punna gappa nia' tu niundang na tena nabattu, tau tea tu nasare pahala. Engka kemae basa tu tena battu ka tena doe'na, Guru. Nia' ji 20.000 siri. Atau mau maro nia' pesendekku mae katallu jena'na. Injo kamma injo, sisiri. Nanda injo sisiri battu, katena pangngarinna kodong. Apa injo pemain tambako ini? Jadi, nacatat ngasengi. Nakatena makana, "Jai kucatat ngaseng anne." Taralebu, Bu, jari silammo anjo, karena dia tu pencatatanna malaeka', kan tena kulle baroba. Kan ini jatuh. Nakana malaeka' Roman, "Eh, Deng Coek, kipau tongi injo panggaukang kodita." Nakana, "Ih, Sisirikku intu deh. Nakana, "Kucata' anjo." Nakana, "Ngura?" Nakana, "Kale'baka anjo konjo mange jappa ri tingkasa'na taua nia' tau balla'bu nakualle le'ba'i. Nampa kupare' lamungang." Nacataki, cataki injo. Nakana, "Apa?" Nakana, "Le'ba' tong riolo nasare tau pa'buka appuasa, mingka ce'nereki injo cendoloka. Jari kua ce'nerena cendolo, nampa kula'busu'ja." Cataki, cata' tong injo. Nala'busu'ja nampa nakodi. Cataki. Nakana, "Apa?" Nakana, "Le'ba' tong injo kupa'muru-muruang cucungku. Kappala kadekka nampa tena sikali." Cataki injo. Ianne paccatatanga riolo anne, lanierang mange ri padang mahsyar, anjo ngaseng bikinna menteng se're lino. Ya, se're lino. Massing nisare maki. Punna battu ri dallekang injo tarima anjo buku sumpana cataka anjo malaekaka, antamaki ri suruga. Punna battu ri boko tarima kammanna lima kiritta poeng, tamaki naraka. Jari punna gappa ri battu ri sallang ri boko, Pak, nipaentengki, sampangki mae anjo malaeka, dere' maki anjo tetteri. Tuli giling-giling. Gassing kana battu ri boko nyallai, bahaya itu. Giling-giling taua. Mingka ka teai rotta battu manjui. Teai rotta. Kamma tong tu bopponya kuta'nang paki ri kuburuka. Ka nia' tu pole malaeka rua battu kuta'nangki. Inai karaennu? Teami anjo katte batang kana Allata'ala, teai panggaukang tantu. Punna sambayang kana Allah. Iya. Tena nakkulle kana, "Aja punna kana pakupau." Kakussenji. Susah. Susah lagi apa? Putar doke bahasa pau. Iya. Barang mangapa naji ku ya na. Battu kita mi aji. Battu kita mi. Iya. Dan jaga tamia mente megasing ka batu banianta. Iya. Jadi mana nih? Nah, dikuta'nang ngaseng jawab. Karena kebiasaanna. Jamaah sekalian. Nah, le'baki injo, Pak, Ibu, nia'mo poeng se're malaeka battu angngantara ansungke injo patti'bu'na suruga, ti'ring naciniki injo idong coe, nakana, "Apa injo nagammara' kamma karaeng?" Nakanamo anjo malaekaka, "Iaminne dong coe bageanta sallang ri ahera' lakigappa. Iaminne kabajikang nasareangki, napasadiangki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iaminne. Iaminne kabajikang lanugappa dong coe." Akkuta'nangi dong coe nakana, "Eh, malaeka', siapaya nusareanga anne kabajikanga?" Nakana, "Le'ba'pi kiama' linoa, nampa kusareangki dong coe." Ka dong coe ero' dudumi nagappa anne kabajikanga, apa nakana malaeka'? Nakana, "Eh, malaeka', punna kamma antu pampassammi kiama' muko." Mingka punna kiama' muko setuju jaki? Bu, punna kiama' muko setuju jaki? Jai teaji, tea kiama' muko, nakana punna kiama'ki muko, tarappasi cicilangku. Jai cicilanna, cicilang uring, komporo, kadera, gordeng, spring bed. Nah, punna kappani indan lagi mate bahaya. Iya, jarinna ini. Nanti lappasa. Makanya punna nginreng ki haji, kiroba tette arenna anjo, misalna mate, kamma juga matemi anu tadi haji. Punna inreng anjo ini, taji kiroba anjo arenna kipamari katte. Supaya tena bebanna anjo purnaya. Kiroba, ibara'na. Nakke mau contoh di gassing ngaseng katte. Misalna nakke ngalle doe' bank ri BRI. Misalna ngalle. Mingka mate na, kamu na beri bas na beri mate jadi. Iya, teami. Jari baik ketemu mate. Iya, jadi mingka punna maraeng tena karena saya si mate gitu wah. Jari kipalettiki misalna kinginra nakumate, nginra ngarre jia, to, nakumate. Tettereki injo bainengku nakana atas namaku mo ji. Jari nakisingara anjomo. Iya. Kamma tommi nasumpaeng kupoang naeroki salama' deng coe. Siapa tau nia' kamma tong panginrana deng coe. Ka antu rupataua tu tena sempurna dudu, pasti nia' panginranganta. Baji' panginrangang kana-kana, baji' panginrangang doe', baji' panginrangang panggaukang, nia' ngaseng antu, Pak. Iya, nampa ya, pas mulia, jadi, ya, jadi anne, Pak, jadi kasalang, kana-kana, panggaukang. Nibarang ngaseng anjo. Nia' anjo sallang taro ri boko nakana anjo ri gamma al-muflis arenna. Anjo al-muflis battu ngerang pahala sambayang, pahala syahadat, pahala a'ji, pahala panggaukang baji'. Mingka karena tunna riolo jai tau napanraki nyawana, lantama ri suruga. Battu injo ri bokoe, nanjo mami. Ustaz Bahrudin injo, na gimana? Tarsi dia, ale battu napakkana riolo. Nakana jara kan, ibayar rong, kanyinra intu. Apa nipa'bayarang? Teai doe'. Tena anjia ka ri akhiraki. Di linoaji, di linoaji. Di akhiraki anjia. Tantu kubayar, le'ba' kupakkanai, kubayaraki. La'bisi nakke pala sandakku pa'bayarang. Pala niasseng pala sadakku, pala zakkakku. Ingka battu siseroi, le'ba' toa napakkanai intu. Bayaraki. La'bisi katte anjo pahalata nipabayarang, ia antama ri suruga, tama ri naraka. Jari intu ia matu sa'bar taua. Jadi, tapi tiap hari, ese. Tena sa'bar itu moro-moro. Jadi, kan semua dari a'bali itu antu. Inrang kana-kana, inrang. Pokokna jai inrang. Apalagi punna inrang doe'. Nakana ri hadiseka, ta'gentungi nyawana taua tabattu-naung battu ningkana layang-layangki, punna nia' inranta nakimate. Jari anjo nikalitte-litte arenna. Tapi sanna' baji'na antu keluargaya, punna kamma Deng Coi, na nia'mo namate atau matemi Deng Coi anjo mange, na nia' pangnginranganna nampa nakana anjo keluargana, "Nakke kulappassammi inranna, pasti tena inranna." Ianjo tu passalama' bija pammanakang. Kumakana, "Inraya tonja mange." Ka biasa nia' tau sa'genna apa, nakana, "Tuturukku nginrang." Ya. Pero punna nia' pangnginrangang, nibayaraki, Pak, justru. Nibayaraki injo pangnginrangang. Nah, jari, anjoreng ri taua, ri padang mahsyar nipenteng ngaseng maki. Nipacinikammi nakana, apa, nikuta'nangki, naseng-ngaseng najawab, sumpaeng nisare, pacinikammi injo pore. Le'baki kiama' nampa nisareangki jamaah sekalian. Nah, jadi, maeki jamaah sekalian, naki betul-betul attodeng tojeng attallasa' tumpu'na. Nakuta'nang arung ri limaya. Kanampaenna se're kubahas na nia' masijang. Ikatte kamaseang kammempo, nakke mente. Iya ji, cocok. Jadi, sumpaeng di anne orang bertakwa itu pertama yang gaib. Dari mata ke atas sih, makarua. Alladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Niparacaya tong injo kitta' niaka Napaturung Allata'ala. Nipacara tong injo allo ri bokona bahwasana nia' allo ri boko nibattui. Na lakkuta'nang rung, kemaeki anne katte sebelumta battu ri battanna ammaka? Kemaeki sitojeng-tojenna wattunna tenapa ri battanna ammaka? Kemaeki? Jawabanna kupaumi kapunna tajappa salodoi. Kupaumi ikatte antu pertama-tama, Pak, Ibu, niakki di zaman azali arenna. Zaman azali. Anjo zaman azali, tampa'na sikamma nyawaya, 50.000 taung anjo di zaman azali. Nampa nipalettekki antama ri battanna ammaka. Siapa taung ri battanna ammaka, Ibu? Tena sitaung. Tena sitaung, kamu 4 taung taua, ai, lewat jendela. Na lewat jendela antu bayaraki, ya. Bayaraki taua, anu sesarki. Iya. Ya, 9, 10. Iya, injo. Injo sa'genna injo. Nah, angngapa balettekki injo battu ri zaman azali, ka nia' batta nipammantangi. Angngapa nibalettekki battu ri batta, ka nia' nipammantangi. Angngapa nipaiki ahera', ka nia' ahera' nipammantangi. Ka nipercayai, Pak. Deng ngaseng injo lanisungke rahasiana rupataua ri ahera' sallang. Iya. Palukka terea lanerang terena, nalalukka angkana jagami terena, jari kulle, tuku tallasai, alle mange. Na niputara ngaseng injo. Nipawang ngaseng injo, Ustaz. Nah, dari ahera', pasti, Pak, nia' ahera'. Angngapa nia' ahera'? Sale nikanaya keadilan punna tena ahera'. Ka punna gappa tena ahera', le'baki tas persoalan lure, tenamo apa-apa. Anne kan ri ahera' nipertanggungjawabki motere'. Iya. Nampa anjo ahera' salama-lamanai. Cilakaki salama-lamana, rugi salama-lamana, baitannaki salama-lamana. Artinya salama-lamana anjo iya. Tena sementara. Punna ri linoa sementaraji. Toaki sementaraji. Rungkaki sementaraji. Gammaraki sementaraji. Kalumanynyangki sementaraji. Miskingki sementaraji. Salaki sementaraji, bajiki sementaraji. Sementaraji. Iya. Nakke banne minta sementaraji, saya muter. Katte ya? Terus kenapa no? Sementaraji. Jadi sementara ngaseng punna kunni ri linoa. Makanya tidak orang, tidak bilang apa, tidak boleh orang bangga kalau di dunia, Pak. Iya. Apa tuh? Iya, enggak apa ini, coy. Sementara, di sementara, letting itu jangan. Lamanya di selama-lamanya, Pak. Ya, sudah. Jadi, maeki, laki motere, ampikkirimi na tallassanga katallassang sementaraya, bahwasanya lanera na tallasa' ma'nannungang. Iya. Nah, apa nigappa anne sumpae? Punna nigau' injo nikanaya sambayang, imayang gaib, nipatappa ri kittaka, nipatappaki na'nalla ri boko, nakana sampunna sumpaaka, أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Anjo tau kammaya anggappami pappijo'jo' battu ri Karaenna, nanggappa kaupakkang ri lino kammayatompa ri ahera'. Le'ba'mi. Anne. Jari tena pole tau pasti orang asing, termasuk nakke jelaskan. Jadi, kuharapki anne kamma, kalau motere' ngasengki mange injoeng, sehingga matoa Deng Coe, Deng Coe nimai lampami tena nalang motere', katte mami natayang. Natayang keluargana, natayang iami antu allo kiamaka sallang. Jari katte mami natayang. Ih, na'rusi jangang ya, Ji? Na'rusi jangang. Kakatta kamaseang, kamempo jaki. Nakke mentenga. Jadi, atau le'ba' saki tau anak terus ammempo. Jamaah sekalian. Jadi, maki di anne katallassakang nimaknai sementaraji. Iya. Kemudian katte anne pae nakana Allata'ala, mahallokki paling baji' pa'jarita ri tumpu'na anne linoa. Aula cilakata punna nasareki Allata'ala ka pa'jari kaminang mabaji', nampa ti'ring battuki ri ahera' nasareki tampa' paling kodia. Na'udzubillahi min dzalik. Iya. Sanna' salana bateta annarimanang ri kalenta, punna battu anjo rengang nampa oloang sala tannang. Ti'ring baji'na, aule baji'na punna pamimpanta sampai kukana kammenne, na battu menjoreng poeng, lebe bajikangnga punna nigappaya. Amin. Sari'battang tau-tau tuli berkuasa nike hadir. Jadi, anu sampai anjo limaya panggaukang nakkulle nigappa iami antu kaupakkang attallasa' tumpu'na ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian anne tahunga tahun 2021, Pak. Iya. A'langka maki' battu ri tahun 2020. Ini suatu pertanda bahwa ero' kitteki pasti lakala'busai katallassanta. Nah, sumpaeng kupangka nia' tau cilaka, nia' tau upa', nia' tau rugi. Kereang namassu' Na'bia, anjo tau cilakaya, punna wattunna taung 2020, bajiki sambayanna, bajiki ibadana, nampa tahun 2021 kurang-kurangmi. Kana-kana mangnga nakke sambayang taung 2020, kula-kula sambayang, jari mari-mari ro. Salah. Tau cilaka arenna. Kira-kira tau rugi, assingkammaji batena beribadah di tahun 2020, siagang 2021 singkammaji. Kira-kira tau upa', punna bajikangang di tahun 2021 daripada tahun 2020. Ya, kipilei ini kan kira-kira rugi. Jadi, kacilakaan, karugiang, kaupakkang tergantung dari amalan kita di tumpu'na linoa. Kamma tonji anne, Pak. Kamma tonji anne katallassanta. Anne muko, jamaah sekalian, bari'basa' massing tassimbungki anne. Inai mantang kali-kalimbu ri dinginga, cipuru' battanna. Manna ri balla' punna mantang kalimbu cipuru' itu. Mingka punna bawang na boya koro, unjuki koro basuru'. Bassuruki. Nasaba' ngapai? Anne Allata'ala natawassing ngasengki dalle', nakana boya dalle'nu, boya. Inai rajing akkere, jai nagappa. Inai masa akkere, cipuru' nagappa. Jari contoh, antu contona, punna nia' janganta ri ballatta. Nipakieroki birallea, inai lancara batena notto, tetteri lompo tinambu'na. Inai kundolo batena notto, keppesi tinambu'na. Kamma tommi rupataua, punna seng rencanaja. Ka nia' anjo benro, lo tau kuttu. Terakhir nih, tau kuttu. Mingka lompoi tinggi rencanana. Nakana, "Eh, nia' kunjo kucini' anu, ri Mumbani." Nakana, "Apa?" Anne rua tau sidellekangi ana'na, ana' oloang le'ba' bunting. Jari punna ambangung nia' korami, "Eh, bangung ma' lea. Eh, bangung ma'. Gulu tambakoa, gulummi. Kopi nia'mo, nia'mo." Ta'li'mi cecere' rue. Kammanne, nia' anjo mae kucini' ca'ni bani, apa? Mumbani nia' anunna. Nia' maduna. Nakana, "Ih, jari, Bapa'?" Nakana, "Ih, eri' manalle." Nampa nipare botolo'. Nampa anjo nibalukang, tassapu saya, sibilang sibotolo'. Nakana, "Ih, pore anjo kau." Nakana, "Iyo." Nampa, nakana, nampa nibalukang anjo madua sibilangang sibotolo' ammalliki janggana. Nakana, nampa nipabayang, nampa nipassa mana'-mana'. Jari punna berhasil injo jangganaya, ammalliki seng bembegana. Nakana, nampa passa jai bembe. Maningka, maningka nakana seng sapigana. Sallang malli jaranggana. Nampa nakana ngape? Ibalukang nampa malli tau montoro'. Nakana, "Iya, ri. Malliki montoro'." Nakana, "Ih, montoro' apa nualle?" Sainggana nakatua. Nakana, "Ih, nampa apa minjo jarangna?" "Nibalukangi jarang, Bapak, nimalli montoro'." Nakana, "Cocok injo." Nakana bapa'na, "Ih, ka tena nuasseng ammontoro' nakke?" Nakana, "Nakke pangajarakko." Nakana, "Ih, kapang-kapang tu'guru' napana?" Nakana, "Ih, kammanne Bapa', niresiki injo montoroka, nipelaki injo kandang lappo'na mange, kapna nipela' ngaseng." Nakana bapa'na, "Cita, kupelaki nakke malli." Nakana, "Ih, kapunna tu kupanreki montoroka?" Nakana, "Cita, teako iya, teako pana-pana punna montorokku iya." Larra' kiaki injo, naganrang injo ana'na bala batang kopi, kan injo sumpaeng maduna tanna, nakana, "Anne la'jari montoro' anne." Naganrang nampa lumpa' nai', tassimbung injo anua, tassimbung injo madua. Apa nasaba' tassimbung? Gara-gara a'gea' montoro'i. Anu tenapa montoro'na, nampa napa'geakkammo. Nia' moro anresi, nia' tenresi, nampa tena montoro'na. Ammempo naung seng nacarita, la'bu caritanna. Kamma tommi, ero' jari misa kita sikola. Ero' naik jam dattara. Saya tena. Iya, pindah kan langsung bae, jari malli montoro' nampa madu nacarita urusanna na. Saya nak montoro'. Berarti madua tena apa aku. Ammantangi carita. Jadi, jamaah sekalian, punna tinggi angang-anganta, sanna' tonji kodina, ijintu punna pa'buttiang. Manna nakana, biasa ke'de' panggaukang mingka rutin nigaukangi mintu anjari. Nakana haddese'na, "Man jadda wajada." Siapa yang bersungguh-sungguh, pasti diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mingka nai tinggi pikiranna, tinggi regen-regenna, stres nantinya. Apa stres? Nanti itu ni utur mallo tanpa tarasi nabalukang. Contoh, cocok ji tau malli tarasi punna balukang, oto nibalukang, mingka punna tarasi nibalukang, malli oto bellai. Bellai. Punna oto nibalukang sibatu malli tarasi ya, kan gappo se're oto tarasi. Mingka punna se're oto, se're tarasi nibalukang malli se're oto, tanggappeko, manna bang oto anu gappa. Na sibatu tarasi nibalukang. Mingka punna se're oto nibalukang na tarasi niballi tiako. Ka jai tarasi nigappa. Jari kamma tomminne padi. Anganta eroki antama suruga, eroki sikaming Puang ngaseng ri suruga sibiji manaka, apa intina injo sumpaeng kupaua, Pak. Ya, intina injo sumpaeng kupaua, ibadatta kibajiki, kibajiki sahadatta, kibajiki sambayatta, kibajiki puasata, kibajiki zakkatta, punna battu haji kibajiki pun hajita. Nasaba' ngaseng minne padu, langngagangki sallang ri kuburuka, tenamo warang langngagangki. Anne deng kare-karena ri kuburuka secara pikkiranta. Tapi, ia ngaseng panggaukang le'baka nagaukanga i Deng Coe, anjo ngaseng minne kaliling ri ia. Nia'mo tanjang tau ga'ga, nia'mo pokokna anjo ngaseng minne hadapi. Nia'mo battu passessarang atau kodong sessai. Deng Coe, iami rajing sambayang, nakke hadapi dia, saudara sekalian. Jadi saya kira la'bu minne ceramaya, manna tenaja nala'bu dua, penting nia' hikmah kulle nialle, kipare' pappilajarang ri tallasatta anne, pappageang ri katte matompa ri kalengku anne kamma, kemudian yang kedua nasare amanah sumpaeng anne protokolka, ampappala' doangangi anne tau toata, iami antu Deng Coe binti siapa, Deng siapa sih? Deng Coe bin Lamba. Deng Coe bin Lamba. Jadi, kupalaki ri sikamma jama'aya, maiki nani sama-sama ampa'niki ri atinta, yareka a'nia' ri atenta angkanaya untu' appappala' doangi tau toata Daeng Coba lalang antekamma, sehingga ngaseng anne niakki nabarakkaki tallasa' Allata'ala, sa'genna lomo-lomomi antu dalle' pappidalle'na Allata'ala ri katte, nanipakattallasa' akkusiang ri kanakkanta nanigappa tallasa' baji' sallang ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الناعمين، حمد الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم ربنا كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم يا أرحم الراحمين، يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا مجيب السائلين. Ya Allah, di malam yang hening ini, ya Allah, di malam yang dingin ini, ya Allah, kami keluarga Daeng Coi almarhum telah melakukan takziah atas meninggalnya beliau, yaitu Coi bin Lomba. Ya Allah, kami keluarga Coi bin Lomba rela dan ikhlas melepas orang tua kami. Di mana sekarang ini, ya Allah, beliau berada di perjalanan, dalam artian, nia' kamma-kammanne Karaeng, iami antu toa-toaku Daeng Coi ri kuburuka. Baji' kuassenna Karaeng, angkanaya anjo kuburuka jai ilalanna iami antu passessa. Sanna' seppa'na, sanna' sassanna, jai mappamalla'-malla' ilalanna. Lanrinna anjo Karaeng, inakke keluargana Daeng Coi, tena iami antu nakukuasa anghadapi kamma-kammaya anjo, lanrinna anjo kuminasai Karaeng, ikatte amparakaianga toa-toaku. Battuang angkana, kilareng kuburu'na Karaeng, kisingareng kuburu'na Karaeng, kiangkaki passessaya Karaeng, kiampunai, kibukkurangi sikamma dosa-dosana Karaeng. Baji' ia dosa nasangajaya, kammayatompa dosa tena nasangajaya. Baji' ia dosa lompona Karaeng, kammayatompa ia dosa ca'dina. E Karaeng, punna nia' nakisessa Karaeng, kipa'lanynyaki passessaya. Punna nia' dosana Karaeng, kipa'lanynyaki dosana, nakisare empoang kabajikang, tampa' kabajikang ri kuburuka ri antekamma Karaeng. E Karaengku Allata'ala, ikatteji koasa, ikatteji Karaeng namalambu' namangasiang. Ya Allah, khusus jamaah takziah pada malam ini, ya Allah, kibarakkaki anne alloa kanekangku, anne bangngia kanekangku Karaeng, ri acaraku utamana anne Karaeng, kisare ngaseng pappijo'jo' Karaeng. Barang antekamma nakunia' attallasa' iami antu ri Islamna anne, nakurajing akkusiang, nakugappa barakka' tallasaka kammayatompa barakka' tallasa' lino, baji' barakka' tallasa' ri ahera'. E Karaeng, sare kagassingang Karaeng, sare dalle' iami antu Karaeng, hallalaka, nabaji' Karaeng. Sa'genna nia' kupake akkusiang, nanikirellai tallasakku, nakisare tampa' kabajikang ri ahera'. E Karaeng, kipakabellei bala lattattabaya iantu ri kampongku anne, khususnya ri Batu Lompo anne Karaeng, dan pada umumnya anne niaka ri pakkalinoanga. E Karaengku Allata'ala, kisungkeanga barakka'na buttaya, kisungkeanga barakka'na laika, nakisare iami antu dalle' hallala', dalle' baji' Karaeng, iami antu kupake akkusiang ri katte. E Karaengku Allata'ala, gassingianga tau garringa Karaeng. Kibajikangi antu tau gassing Karaeng, na nakke tau gassing anne Karaeng, kisare antu ma'nannungang istiqomah ilalang tallasakku anne, pa'ma'nannungangi isilanga ri atingku, sa'gengku nia' ammotang ri katte, nakinia' kitarima nyawaku kammayatompa jasakku ri dallekanta, nakisare tampa' mala'biri' iami antu tallasa' empo ri tompo' linoa, sa'genna empo tallasa' ri ahera' sallang. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. آمين يا رب العالمين. Tabe' iaminne tausiah sempat kuparampe ri dallekang kala'biranta. Punna nia' risumpaeng dari awal sampai akhir acara ini, nia' iami antu carita atau penyampaian kupabattu kuparampe ri dallekanta, tena nabaji' ri pallangngeretta, anno'do' ri atinta, sebelumku anne allappassangi maika, ambokoi pammentengangku, Maki metto naki saling sipammopporang, barang antekamma tena sari'battang tattabaiki, nakinia' iamintu massing assigappa-gappa sallang ri surgana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untu' lappassangi anne kammaya, sama-samaki ambaca doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ilal liqa, insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.